baye banqube bawo usana ndike ndathi inkonzo isemathangeni baqonda into yokubana banokulinda sathi bawuzana mawenza ke ukuba uzana nomsebenzi asizowuphinda siyabulela tata kakhulu ngokwenza lo msebenzi katata nomama ngoku sibanxibisa unxibe ondelibhathi nespelling umama kwelathanya khola umama kwelacala unxiba ispelling sakhe kodwa manqala i-ondelibhathi nxa sinxiba asinxibi ngomhla sizamophulela ke ebekufanele unxibe isheti emhlophe then ke ngosikwazi umfaka unxitywa tata ondelibhathi inxitywa nesheti emhlophe neqhina layo yes asinxibi ngomhla kodwa ke ndifuna wonke umuntu ayazi lo yaqonda batho hayi tata bathini izinto ethile tofana ngoku sawufumana incwadi nje engqinela lo msebenzi wokunxiba kwabo Numeri 15:37 uPusha wathi Yehova kuMoses thetha konyana bakaIsrayeli uthi kubo mabenze intshinga emasontweni engubo zabo kwisizukulwana sabo bafake entshingeni yesonto intsontela yebala elimsi mayibe intshinga kuni nithi nakuyibona nikhumbule yonke imithetho kaYehova niyenze ningabhaduli nilandele inhliziyo yenu namehlo enu amen ngoku tata bendiqale kuqala ndakunxibisa ikhola faka ikhola ndathi sayenza lo mfundisi sayenza ikhola yenye yezimpahla ke zale nkonzo zomuntu ongumfundisi oyimongameli ikhola kuzawuqwalasela imhlophe umhlophe means ubunyulo ubungcwele xa ufake le khola wonke umuntu xa kujongile nokudibana nawe phi na uthi inceku le and what is expected from inceku ubunyulo ukwenza izinto ezingahlaseliyo ezingahlaselisa imizimba ebantwini kambi ke athi xa beza kwenza ezo zinto ayikhulule ikhola ayibeke ecaleni ecimba into yobana le khola yimpahla nje kanti is attached kuwe le khola uhamba nayo sengayinxibanga unxibile nje kuba kaloku wayinxityiswa le khola iyakuthukuthezelela ke loo nto yonke xa uzakwenza loo nto into yobana kanene ikhona into endayinxityiswayo and le nto yayinxityiswa kum ngaphakathi khola ke le sukunika ikhola so that uzokwazi ukwenza imisebenzi yale nkonzo unyulo masidlule siye ke ngoku ondelibhathi uzayiqwalasela ihlaza inendawo emhlophe nemnyama masiye kule mibala isymbolize ntoni le mibala umbala ohlaza symbolize into yobana there is life ukhona ubomi uYesu Kristu umbala oluhlaza symbolize into yobana ukhona ukuphila apha kuba kaloku kwakuvela into ehlaza kulapha abantu baphila khona balohlaza also umbala ohlaza restore hope
to the people. Athi xa bekujongile amarhamente abe nethemba into yobana lo tata nxa sikhokeleyo ukhona ukuphila. Balohlaza ke lo. Masiye kumbalo omhlophe. Umbalo omhlophe represent ubunyulu. Enchini ubungcwele. Peace. So lokho senza uxolo. Wenza uxolo endlini. Wenza uxolo enkonzweni. Wenza uxolo ekuhlaleni. Wenza uxolo emsebenzini. Balo mhlophe lo. Masiye kumbalo omnyama apha ngasemva. Into emnyama inokufa phakathi. Ithi londo xa uzelwa ngokutsha kufinyana. Ufa loni inyama uzalwe ngokutsha. Self control. Uziphatha. Ndlela yoziphatha kwenkokheli. Lo mbhalo omnyama usymbolize loo nto. Kuba zonke ezi zinto zafa zasenyameni. Ushiyeke ngoku izinto zobungcwele. Umbala omnyama lo. Nansi inkinga. Nansi esisipeliti usinxibe. Masinxibe esisipeliti. Mosu Yesu Kristu nemithetho ayifakayo ukuthi umanikhumbula umanulandela imithetho kaYesu. Uyenze imithetho neyenkonzo. Nakuwe mama ungolo hlobo kule nkinga. Lethe bawujonge lapho umfundisi. Sisibina sifuba. Yaqhobosha ngeklub yakho. Khona ukuze zonke izinto zihlale ngaphakathi. Zihlale ngaphakathi izinto zale nkonzo yase-United. Thina nilungisana. Ningalungisani kude nabangaphandle abantu babone into yobana balungisana ngolu hlobo abantu. Gcina into zele nkonzo yase-United. Amen. Maninqwanqwada omama njengenkokheli. Hayi akwenziwa ngolu hlobo. Kuba kaloku sahingelwa isipeliti. Usithi kumama unaso nawe isipeliti awufanelanga kwenza ngolu hlobo. Amen. Sayivuyela kakhulu loo nto tata. Nomama nakufika apha enkonzweni nisuke nifuna ufana nabantu bale nkonzo. Banye abantu will take time. Ndisake ndiyifunde le nkonzo iyaqenqgeleka iminyaka. Athi uSathane ambonisa into yobana le uyithathileyo into awuthathanga ni right. Umbona umuntu ejika. Kodwa nina niqondile into yobana manikhawulezise nenzele into yobana ninxibe le mpahla yale nkonzo niyithandileyo. Le nkonzo niyiboniswanga ngumuntu, uthanda into eyi-one. Akhange uthi umninawe wakho wawungena kule nkonzo wathi nami ndiza kulandela. Hlala ixesha elide. Wahlala ixesha elide. Wathi uThixo wafika kuwe wakubonisa into yobana this is the right church. Sayibulela kakhulu loo nto leyo. Uthixo uthe wayiveza kuni uhleli nenkosikazi yakho. Bawusoba. Inkokheli ke. We don't expect into yobana sidaniswe inkokheli. Should inkokheli sidanise onke amarhamente nawo asuka dane. Yona nto funeka ngalo lonke ixesha inkokheli senze izinto ezifuna umthetho kaThixo. Ndiyacela tata kwelokuqala. Nizawusebenzisana ke pha khona uba uzana. Nizawubona nina njengotata bapha into yobana nizayohlula njani nala yakhe yenu.
andithi yohluleni, nizawubona into yobana lo ufanele ukwenza ngolu hlobo, lo ufanele ukwenza ngolu hlobo, khona ukuze umsebenzi kaThixo ubheke phambili. Ndinibukele kulaa branch, ndayithanda into eniyenzayo phaa eNiceland. Alukho ukuthakuthana. You are so united. Ndifuna ke nibe united ngale ndlela uThixo acinga ngayo. Thixo ucinga kakuhle gqithi ngani. Uyabona ngosabantu nxa besenza izinto ucinga into yobana le yingcinga kaThixo yonke. Ngicela into yobana niselibambo olo hlobo kula ngingqi yenu nonke uThixo kamnandi unenze umnandi. Waso awuzana ibambane tata kakhulu, siyavuya xa kungena amadoda amakhulu kule nkonzo. Amen. Sikwazi ukubambisana nale nkonzo ibheke phambili. Endimthandayo uThixo uthi ngakusuka umuntu kule nkonzo afake umuntu. Ithi loo nto le nkonzo yase-United ayizophela. Baninojika kancinci nijonge nikwaqule phaa ngasemva. Khanijikeni nikwaqule kancinci apha ngasemva. Niyababona aba bantwana. Abantwana baluhlumelo lale nkonzo. Aba bantwana basajongela ukhulu kule nkonzo. Aba bantwana ngabo bazawuthi make sure le nkonzo ifumane iingcambu zayo. Ngoko ke ndifuna ukuthi bavumelene abantwana beze enkonzweni ngokuba ubukumkani bamaZulu bobabo. Ndifuna nenze loo nto kwaba bantwana. Nibakhulise. Yaye umntana ujonga kakuhle into eyenziwa ngumzali. Umzali bangabe uhamba ngolu hlobo nomntana uzawuhamba ngolu hlobo. Cela uba nibakhulise aba bantwana. Kamandi la branch yapha kuni iyanda uThixo ngoku uyayikhulisa. Andime apha. Ndibulele kakhulu into yonke eyenzekileyo. Kwanifikelele into yobana maninxibe ezi mpahla ngale nkonzo. Ziza kuvela izinto uSathane uzaziveza. uSathane kanye ufuna ngqo aba bathi ngabakhe. Amane bafafana. Ngokwenu kwenza kunye nihlale kuso isixhobo esimthandayo. Imane nithandazela le nkonzo. Nithandazela esi sithunywa sale nkonzo. Ukuba le nkonzo mayibe nengcambu ime kuThixo. And le inkonzo siza kumisa ekuthanda engathanda uSathane iza kuma yaye ime ngolu hlobo uThixo afuna ngalo. Nothi thina uThixo afuna ime ngalo. Bibhebhe ndiyabulela kakhulu. Wenu ngaguqukiyo.
thina le mpahla. Nkosi. Yenye yempahla ngale nkonzo kumama. Nkosi. Uzayifumana ke mama Mongameli. Inkcazelo yezimpahla zinxitywa nakuthini. Akusiyiwaphi. Koomama bazawuhlala phantsi nawe bekucacisela. Banyabona nakuye yi-green and white and black. Sendichazile la mabali ezindidi zemibala zimele ntoni na apha kubo. Mandiqwele ndithi kwiindidi zothando ezine masiziyeke zezibini. A Christian love and no agape. Love of God. Ezo ndidi zimbili zothando nizawuba nazo. La branch izawubeka. Uthando musuqala wena ukuzithanda. Xa uzithanda wena yonke into masithi umzekelo nje. If uyazithanda uba nithi umzekelo unqwenela nomnye umuntu abe nithi wenkonzo. Xa uzithanda akuyithethi intetha ezawubangela into yobana lo usekwangwakho iChristian aqhubeke ngalo lonke ixesha. Uyayilungisa intetha yakho xa uzawusuyinkokheli uzawusebantwini. Ngaba nxa ndizawuthetha olu hlobo ndiyabathanda na aba bantu. Thando lukaThixo ngamleki uThixo umthanda ulala. Nawuthanda uThixo endlini ifemeli iphumela ngaphandle nayo iye enkonzweni. Nimthanda uThixo phaa enkonzweni. Sendiyibonile loo nto into yobana niyamthanda uThixo. Olo thando lukaThixo ke zelungafeyitha apha kuni. Zeluthi ngexesha seninxityiswe ezi mpahla zale nkonzo ibe kungona luqamayo, ungona lubheka phambili. Abantu bajonge kuni kakhulu ngoku into yobana abatata bazaziphathela ntoni na. Kweseyisa self-control. Bona le into uSathana yile ayiqheqhelayo phani ukwandabanye. Umbona into yokubana uzawukwazi umelana nezimeko make ndumthi kancinci. Yima uthi Thixo wami ndiyakuthanda ndicela undenzele uthando lwakho nakule icase. Siqibile ngoku. Yotata siqibile. Mandibe ngowakho, mandibe ngowakho, mandibe ngowakho, mandibe ngowakho.